Azul. Taɣuri si twengimt neɣ lycée, ameɣnas-nni aɣedlal. Ixef wis 19, yir laẓ. Laẓ uɛebbuḍ d yir laẓ, d laẓ ur nesɛi nnif. Imsulta uffiren ugar n nnesnas, kra ur yedrig ɣef tiṭ-nsen, ulac i nnan ur tesli tmeẓẓuɣt-nsen, kra iḍerrun di lbal-nsen. Yettaweḍ-iten kra n usalli yellan s ttfaṣil, yelha neɣ ur yelhi, yesɛa azal neɣ ur t-yesɛi. Imegga uffiren, neɣ les agents secrets, zgan ttɛassan ameɣnas. Ɣer wanda yebɣu yeshettel, yezwar usiwel i yimidawen-nsen. Zgan ttemsawalen, ttemselɣawen fell-as seg wa ɣer wa. Ha wa d awen-yenser. Ha-t-an iruḥen. Ha-t-an iteddun ufuḥan n yifuḥen, bu ccan cninen yeccḍen. Iruḥen bu ccama di ccan, s kapsul cala, couleur grise, lmatricule 0 fell-an iqersen, d ṭriz-nni n ujninar n Tlemsan. Anda yebɣu yekcem, xebbret-ten ɣef txeddimt-is tucmit ur yettsetḥi, akken ad t-issinen, ad t-feḍḥen i wid ur t-nessin. Ad iṭṭef imi-s, bezzaf iqejjem deg-neɣ. Ddeqs n yemdanen yesseɣleḍ fell-aɣ. Iḥseb-aɣ ufuḥan am yibayyuɛen yeznuzun atmaten-nsen i umhares di tallit-nni n tegrawla n 54. Icebba-yaɣ ɣer yiḥerkiyen yeddan d yiserdasen n yigen afransi, l'armée française. Ula d ddula-nneɣ tameɛzuzt yettḥaraben ɣef tdukli taɣelnawt, yeḥkem fell-as listiɛmar. Adabu-nneɣ, wa ma adraka, d wayen akk umi yessaweḍ. Bab n leqder d lhiba irefden akk dderk ameqqran d yiɣeblan n 40 melyun d Azzayri, yerda-t d amhares am yimharsen akk yezrin. Amer ad d-yeɣli gar ifassen-iw, ad as-tent-sserwuɣ, ur tettfatent ara. Ala asenser, ur yessensar, d ass-a neɣ d azekka. Nɛeddi n wansi d-lulen ṭṭḥaḥen ccmatat, ittcemmiten imeɣnasen, yekkaten ad ten-ttcebbiḥen. Ulac din leslak. Ur issensar gar ifassen-iw, ɣas ad yeffer ula di lqaɛ d uɣanim. Mmi-s n teydit ijegger laṣel-is. Ur ijegger ara laṣel-is, xaṭi. Ameɣnas yif Iqbayliyen ikecmen ɣer ssrabes n ddula. Tuget, aḥric ameqqran. Wid-nni i d-yessadren lḥers ɣef watmaten-nsen, i ten-yessukkuyen di tiṭ d tsegnit, i ten-yesɛeddayen f ṣṣiraṭ, iqeflen fell-asen di leḥbas. Ameɣnas ur yesɛi tixeddimin tucmitin ixeddmen wucmiten i ten-yecban, izenzen nnif aqbayli s uṣurdi. Ameɣnas yif wid yeddan d udabu ineqqen jelɣuɣi neɣ lacmu, arrac ileqqaqen bla ṛṛeḥma, ur asen-tettergigi tasa. Ameɣnas s kra yedda d arbib, yexbet, iḥerkel s teɣzi n 18 d aseggas. Yella d aselmad n tutlayt taɛrabt, iqeddec i ubaɣur n tesnekta n ugmuḍ abeɛti, neɣ l'idéologie n ccerq abeɛti. Ass-a, yendem i wayen iga. Yelzem iman-is. Ur ifat lḥal i wi yebɣan ad ixdem ayen i yelhan. Ass-a, ameɣnas itub. Yif wid mazal ɣemsen deg usefsed d ufelles n tmurt akked uḥeggef n weɣref d usedrem n wansayen i as-d-ǧǧan lejdud. Ameɣnas yuɣal ɣer laṣel-is, yeɛqel wid-is. Ameɣnas ass-a isekker-d wid ara yemlen iberdan ara tt-icuɛen di ṭṭlam. Ameɣnas yekki-kkes rrasul lsas ara leqment tsutiwin deg yimal s usali akken ad tfeǧǧent ɣef tid-nsent. I kečč, i kečč, tuɣal d aɛekkaz yekkaten atma-s. Tuɣal d zzayla ihemjen di tbarda-s. Teqqel d aserdun bu tkebulin ɣef wallen, iẓerren ala s yudi-s. Teddiḍ d arbib s cclaɣem-ik, s cclaɣem d imawlan-ik ddren llan. Teddiḍ d uberrani teǧǧiḍ wid-ik. Allaɣ-ik ijegger, iḍeggen, ur tesɛiḍ aḥezzeb d uḥebber. Imejjugen-ik, imeẓẓuɣen-ik, selɣen, ṭṭubnen, ur tselleḍ ala i weɛdaw abeɛbeɛ. Tefkiḍ taqlaḍt i uzuɣer. Teqqleḍ d rrkab i walluy. Telha rrekba i sen-tefkiḍ. Textareḍ amnay-ik d amli, propriétaire. terniḍ-as achur, inǧeɛ. Yettkemmil.